Ku ta traha na CMC. Nos tin esnan tambe ku ta e hendenan ku tin ku hisa e defuntu, prepar'é. Ta p'esei awe nos di Extra a bini pa nos pone lus riba e hendenan aki ku tambe tin e trabou difísil. Bo tambe ta un di esnan ku ta enkargá pa buska defuntu. Konta mi un tiki di di bo trabou. Bon, di mi trabou. E ta un trabou dushi, pero ku tin su retonan kuné, manera tur trabou. Esun ku abo ta haña mas ferfelu den trabou? Bon, esun ku mi ta haña mas ferfelu den trabou ta e pandemia ku nos ta bibando awor aki, ku bo ta mira e e impakto ke tin riba foral e famianan di e defuntunan ku ta keda atras. Anto esei ta e parti di mas duro ku tin eigenlijk pa deal kuné, no? Railison, ora ku bosan yega bijvoorbeeld na kas, na kas o tin ta tin hende ta muri na CMC, tin hende ta muri na kas, kas di kuido, kon kon bo ta eksperensiá e parti ei na e parti di kas ku e famia? Bo ta yama bo ku e famia kibrá? E ta e ta algu ku. E ta e ta hasi doló paso tin hende por ta na e kas ku ta positivo tambe anto nan ta konsiente ku nan ta positivo nos bibando den un pandemia ku nan no por tuma despedida di e defuntu tampoko wetando e tantu dianan ku lo por tin bai karentena kesenan pero e ta e ta un situasi ferfelu si. Ke men bo sa a yega na kas ta tin situashon ku bo sa a yega na e kas E famia, e persona a fayesé, anto e famia no por a sali tuma despedida pasobra e ta den karantena. Nos ta yega di haña nos ku e situatie ei, nos ku e situashon ei, nos ta, si e persona ta einanan, bo ta duna e chèns sigur pa e por tuma despedida dje defuntu. Ora ku nos kaba bisa e defuntu, nos ta bini otro banda kuné. Einan bo ta sinti kon manera hende no ta nada, men. Ta un bashí grandi. Pa mi e no por yega ta boso ta drumi den nan. Ami ta yega con e ta laf. E ta hopi laf. E ta hopi laf. Bon, como un profesional den momento ei, ora bo yega na e cas, bo ta sinti algo, pero dor bo ta profesional bo tin cu eigenlijk guia e famia tambe un tiki. E kaminda ku por tin kaminda ku nan no por yega serka. Ora e ta riba bo ta stens pa nan nan ta wak abo komo ta trata anto pa nan bisa ey bo ta fungi e ta bai den bon man. Esey ta tur e kosnan. Bosan ta sòru fi ora bosan busk'é tur kos pa e e famia ta trankil di mira aki ku e e persona no t'ei mas, pues nan ta sòru tòg pa duna e e famia e E alivio of laga nos bisa e confiansa cu ya e defunto no t'ey pero e ta bayendo den bo man. Sigur, esey ta nos trabou. Nos ta sòru kuid'é mas mihó ku ta posibel pa e famianan para un distansha nan ta mira ku nos ta kuid'é ta di yega hisa bai kuné. Nos ta tuma nos tempu anto pa nos trata e defunto mas mihó ku ta posibel. Kiko ta esun ku abo eksperensiá ku bo bisa e esaki si a keda un tiki mas tantu den bo kabes? Di covid? Di covid. Yega meinta aña manera mas ku sinku defuntu pareu di covid tabata algu ku manera sali mi ta bisa ok di bèrdat e nan ta muri di covid. Bon, mi mensahe pa komunidat ta, si bo tabata kuida un tiki, awor ki kuida èkstra. Pasobra e ta algu serio, anto si nos no kuida, e ta bira mas èr. Mende pa kuida, keda kuida.